Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin menggelar rapat lintas komisi, yaitu Komisi 1 wan Komisi 3, dengan memanggil Dinas Perhubungan, Lurah Belitung Selatan, serta Ketua RT 39 Kelurahan Belitung Selatan, terkait dengan keluhan warga nang merasa terusik lantaran permukiman mereka menjadi pangkalan truk. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin menggelar rapat lintas komisi, yaitu Komisi 1 dan Komisi 3, dengan memanggil Dinas Perhubungan, Lurah Belitung Selatan, serta Ketua RT 39 Kelurahan Belitung Selatan terkait dengan keluhan warga nang merasa terusik lantaran permukiman mereka menjadi pangkalan truk. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Hilyah Aulia, wayah ditakuni Prima TV usai rapat tengah hari Kamis, 12 Oktober 2023, memadahkan, sebelumnya telah menerima aduan warga nang mengirimkan surat ke kantor dewan terkait permukiman mereka menjadi pangkalan truk. Keberatan warga di Komplek Graha Wiratama menurut Ketua Fraksi PKB ini sangatlah beralasan lantaran lahan yang dijadikan pangkalan truk oleh pengusaha Abtahudin sudah berlangsung lawas wan dinilai warga sangat mengganggu. Dewan Banjarmasin, ujar Hilyah Aulia, hanya melakukan mediasi wan berharap permasalahan ini bisa diselesaikan di kantor lurah atau kecamatan. Warga komplek kan ada merasa kebisingan karena dulu di awal itu memang hilir mudiknya itu sampai jam 10 malam, tapi sekarang tidak lagi. Yang dulunya jalannya becek, dengan adanya truk-truk itu sekarang jalannya sudah diaspal atau dicor. Nah, jadi apa-apa keluhan masyarakat itu sudah diatasi. Tetapi tetap kalau memang masyarakatnya tidak bersedia adanya hilir mudik itu tetap mengganggu, masyarakat mengganggu, artinya Pak Haji Atta harus tetap keluar. Makanya saya minta tadi kan lurah dan camat bisa memfasilitasi antara warga dengan Pak Haji Atta. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Begjo memadahkan, permasalahan ini kadada hubungan dengan dinasnya lantaran lain parkir tapi wadah kendaraan. Terkait dengan perhubungan tidak ada, karena itu bukan parkir, itu hanya wadah kendaraan atau pool kendaraan milik sidin sendiri. Tulak kosong, bulik pun kosong. Berarti tidak mengganggu lalu lintas. Ya, betul. Memang apa yang terbunyi di surat itu ada suara bising terkait keluar masuk. Ya. Tapi tadi kan jamnya sekarang sudah bergeser ke paling malam jam 8. Artinya orang belum istirahat, itu belum. Dan armada yang masuk juga tidak gede, yang kecil. Ini masih dipertanyakan siapa yang mengirim surat yang keberatan. Warga yang mana yang keberatan, ini masih nanti ditelusuri akan menindaklanjuti rapat yang difasilitasi oleh RT dan lurah yang akan keluarkan akan memfasilitasi untuk rapat lanjutan dengan warga. Kebenaran keberatan itu jangan-jangan ini bukan keberatan tapi dibuat-buat. Lurah Belitung Selatan, Siti Nuryatin, menyatakan pengusaha telah memenuhi keinginan warga terkait jam hilir mudik truk nang sebelumnya datang jam 10 malam wan berangkat subuh menjadi truk datang jam 18 wan berangkat baisukan hari, sehingga kadada lagi warga nang terganggu akibat suara mesin truk. Tapi dari pertemuan ini tadi nanti kita melanjutkan musyawarah mufakat di kelurahan lagi, karena yang pertemuan pertama sudah, karena maksudnya warga itu menagih janji pengusaha Pak Haji tadi, Pak Haji Atta gitu loh. Nah, tetap sesuai aturan perda tentang RT RW, tentang garasi. Kalau dari Dishub ada masalah-masalah itu berupa garasi, garasi mobil. Cuman kan ini usaha mobilnya lebih banyak, mobil kecil, mobil box, sama apa, truk empat apa, engkel kan, itu aja. Nah, tetap keluhan warga apapun kita tetap tindak lanjuti. Jadi kita berdiri di tengah sebagai aparat. Keluhan utamanya sendiri apa sih, Bu, dari warga, Bu, sebenarnya, Bu? Suara mobil bising, karena kan menghidupi dari pagi itu kan. Tapi kan waktu pertemuan pertama itu semuanya knalpot standar, kada ada yang brong. Sekarang knalpotnya? Tetap aja, kada ada yang brong, standar. Nah, jalan bilanya licak, kalau becek, sudah dicor dari keluhan pertama, setelah laporan pertama jalan itu dicor, tidak ada lagi becek. Ini Pak RT-nya sebagai saksi. Berarti tidak ada masalah lah, Bu? Namanya masalah menurut warga, warga tuh maunya ya kita justru itu nanti pertemuan kurang apa sih sebetulnya yang mau dimaui warga. Kita di satu sisi tidak mungkin orang berusaha kita matikan, maksudnya tidak boleh, kita di mana pun boleh kita berusaha, tapi harus mengikuti aturan. Nah, aturan yang harus diikuti itu aturan apa yang supaya jangan berdampak buruk dengan masyarakat? Itu harusnya aturannya seperti apa? Nah, justru itu nanti kan instansi terkait, kalau kelurahan kan mediasi aja.